His time. In His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Abale ndi alongo okondedwa, pano pa Tiyankhuleni Ambuye, lero Lachinayi pa 16 June 2022, kusinkhasinkha kwathu tiwerenga mawu a m'buku la Mphunzitsi, Mphunzitsi mutu 48 ndime 1 mpakana 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Stephen Kamowa kuchokera ku Likulezi Catholic Boys Secondary School mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu a Mthenga Woyera achokera mu Mthenga Woyera monga adalembera Mateyo, Mateyo mutu 6 ndime 7 mpakana 15. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Joseph Kimu, a director a Radio Maria Malawi kuchokera mu Diocese ya Mangochi. Mutu wa kusinkhasinkha kwathu lero tiutenga kuchokera mu mawu amene titi tiwerenge kuchokera Mthenga Wabwino, ndipo mutu ndi wakuti tizipemphera monga momwe Ambuye Yesu adatiphunzitsira. Tizipemphera monga momwe Ambuye Yesu adatiphunzitsira. Mawu oyamba. Mawu m'buku la Mphunzitsi, Mphunzitsi mutu 48 kuyambira ndime ya 1 kulekezera 14. Pa nthawiyo padabwera Eliya, mneneri wonga moto, mawu ake ankawala ngati sakali. Adadzetsa njala pa anthu, motero anthu ambiri adafa chifukwa cha changu chake. Motsata mawu a Ambuye adatseka thambo lakumwamba, ndipo adatsitsa moto katatu. Iwe Eliya, ntchito zako zinali zozizwitsa kwabasi. Ndani angathe kunyadira ntchito zotere? Udaukitsa munthu wakufa m'manda ndi mawu a Mulungu wopambana zonse. Udagwetsa mafumu m'chiwonongeko, ndipo anthu otchuka udawagwetsa pansi kuchokera pa bedi pawo. Udamva mawu odzudzula ku phiri la Sinai, mawu otsimikiza za chilango ku phiri la Horebu. Tsono udadzoza mafumu kuti azilipsira, ndi aneneri kuti alowe m'malo mwako. Udatengedwa kupita kumwamba ndi kamvuluvulu wa moto m'galeta lokokedwa ndi akavalo a moto. Zidalembedwa kuti udzabwera pa nthawi yake, kudzaziziritsa mkwiyo wa Mulungu, ukali wake usadabuke, kudzayanjanitsa abambo ndi mwana ndi kudzakhazikitsanso mafuko a Yakobe. Ngodala amene adzakuona, ndiponso amene adafa ali ndi chikondi. Ndithudi ifenso tidzakhala ndi moyo. Pamene paja Eliya adatengedwa ndi kamvuluvulu. Elisa adadzazidwa ndi nzeru zake. Pa moyo wake wonse sadachite mantha ndi mfumu iliyonse, ndipo padalibe munthu womgonjetsa. Ali moyo adachita zinthu zozizwitsa, ndipo atafa ntchito zake zidakhalanso zodabwitsa. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Muthenga Woyera monga adalembera Mateyo. Mateyo mutu 6 ndime 7 mpakana 15. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, pamene mukupemphera musamangobwerezabwereza monga amachitira anthu akunja. Iwowo amayesa kuti akachulukitsa mawu choncho ndiye pamene Mulungu awamvere. Inu musamatero ayi, pakuti Atate anu amadziwa zimene mukusowa inu musanapemphe. Nchifukwa chake popemphera muziti, Atate athu akumwamba, dzina lanu lilemekezedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba chomwechonso pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha masiku onse. Mutikhululukire ife machimo athu, monga ifenso tikhululukira otilakwira. Ndipo musalole kuti tigwe mzotiyesa, koma mutipulumutse kwa woyipa uja. Pakuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi zanu kwamuyaya. Amen. Ndithu ngati mukhululukira anthu machimo awo, Atate anu akumwamba adzakukhululukirani inunso. Koma ngati simukhululukira anthu machimo awo, Atate anunso sadzakukhululukirani machimo anu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Tizipemphera monga momwe Ambuye anatiphunzitsira. Tasankha mutu umenewu chifukwa chani? Tasankha mutu umenewu potsata mawu a muthenga wabwino amene tawerenga. Kuti ndinene zoona ndisabise, apapo apa mawu amene tawerengawa titha kukhala Mulungu wathunthu tikusinkhasinkha, chifukwa mfundo zimene zili mkati mwa mawu amenewa ndi mfundo zofunika kuzitambasula bwino kwambiri. Poyamba, Ambuye Yesu akuaphunzitsa ophunzira ake pemphero lopambana kwambiri. Tikanene kuti ndi modelo ya mapemphero onse. Mwina chichewa chake tikanene kuti ndi chikombole. Pemphero la Atate athu ndi chikombole cha mmene ifeyo tiyenera kupempherera. Nchifukwa chake ndanena kuti mutu wakusinkhasinkha kwathu lero ukhale wakuti tizipemphera monga mmene Ambuye anatiphunzitsira. Ndiye mukaona pemphero la Atate athuli likukhala ngati kuti lagawidwa pawiri. Chigawo choyamba tikuyang'ana kumwamba, tikukweza ulemu wathu, tikupereka ulemu kwa Mulungu Atate. Ndipo chigawo chachiwiri tsopano tikuyang'ana kwa ifeyo eni ake ndikupempha zimene ife tikusowa zathupi komanso zauzimu. Nchifukwa chake ndanena kuti pemphero la Atate athu likhale chikombole, likhale modelo. Ifenso tikamapemphera tiyang'anitsitse kuti mukupemphera kwathu muli ndithu kupereka ulemu kwa Mulungu, muli ndithu kupereka ulemerero umenewu kwa Mulungu. Komanso pa nthawi yomweyo pozindikira kuti ife ndife anthu ofowoka, ndife anthu osowa, tisayiwalenso titapereka ulemu kwa Mulungu, tisayiwalenso kupempha tsopano kwa ifeyo kuti Ambuye, inetu pamoyo wanga wathupi ndikusowa izi izi izi. Ambuye, inetu pamoyo wanga wauzimu ndikusowa izi izi izi. Koma Ambuye sakutiphunzitsa, chifukwa chake ndanena kuti tizipemphera monga momwe Ambuye sanatiphunzitsira. Ambuye sakutiphunzitsa kuti pakupempherapo tichenjere, tisamachite mapemphero athu ngati mmene anthu akunja amachitira, kapena anthu ena amachita ngati chionetsero. Zinthu zimene ngakhale leroli zimaoneka pakati pathu. Akunena kuti tisamangobwerezabwereza mapemphero kapena kufula kapena kutani kutani. Ndipo akunena kuti Mulungu amakhala akudziwa ife tisanapemphe, komabe tiyenera kumpempha. Paoteropo timasonyeza kuti ife tikumkhulupirira. Ngati mungakumbukire bwinobwino pemphero la nambala 4 pa nthawi ya misa limene timapemphera kuthokoza, tinene kuti preface common ya nambala 4, timanena kuti inuyo Mulungu simusowa mathokozo athu, simusowa ngakhale mapemphero athu, komabe ifeyo tikamapemphera mapemphero amenewo timasonyeza chikhulupiriro chathu, timasonyeza kudalira kwathu kwa Mulungu. Chabwino, ndiye mupemphero la Atate athumu muli zinthu zingapo zoti ife tizisinkhesinkhe. Titapereka ulemu kwa Mulungu, Atate athu muli mmwamba, dzina lanu lilemekezedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe. Pamenepo tizifunse kuti kodi mawu amenewa ndimanenadi moona kuti kufuna kwanu Mulungu kuchitidwe? Ndikudwala, ndikupempha Mulungu, Ambuye ndithandizeni, ndichiritseni. Potsirizira ndimamuuza Mulunguyo kuti pambuyo pake kufuna kwanu kuchitidwe. Ndipo Ambuye Yesu anationetsa mu Getsemani muja, anaona zowawa zimene iye zikanati, zimene zinayenera kuti zimugwere, ndipo anafunitsitsa kuti zimenezo zisamugwere, koma potsiriza ananena kuti kufuna kwanu kuchitidwe. Pamenepotu abale ndi alongo okondedwa, ndi pamene tsopano pamaoneka chikhulupiriro cha munthu, chifukwa nthawi zambiri timafuna kumulamula Mulungu, mundipangire zakuti, mundipangire zakuti. Iya, titapempha tisayiwale kufuna kwanu kuchitidwe. Ine nkanakondwera kuti Ambuye mukanandipangira zakuti, nkanakondwera kuti mundithandize zakuti, mundichotsere matenda akuti, mundichotsere mavuto akuti, koma potsirizira kufuna kwanu kuchitidwe. Chifukwa kutheka kuti kudzera m'matenda amene wawo inuyo mukufuna kuti ine ndiphunzire china chake, kutheka kuti kudzera nkuzondedwa kumene kuko inuyo mukufuna kuti inuyo ndiphunzire china chake. Ndiye tikayenda mpemphero lomweli tikufika pamene tikunena kuti mutipatse ife lero chakudya chathu cha masiku onse. Luka woyera amanena kuti chakudya chathu cha lero. Kufuna kunena kuti chani? Kufuna kunena kuti Mulungu timusiyire kwinako. Kufuna kunena kuti ifeyo tikhale okhutitsidwa ndi zimene Mulungu akutipatsa leroli. Komanso apa ine ndinafuna kuti ndikonzepo nthawi zina ifeso mapempheredwe athu ena mwina khaya timakopera kuma fellowship kumene timapita, khaya kuti ena timakonda kunena kuti akatipatse iye Mulungu akalemekezedwe, o Mulungu akayamikiri. Iyayi, mukuona apa Ambuye lero mutipatse lero, sikuti akatipatse ii lero. Pamene ponso pofunikanso kupayang'ana, tanena kuti pemphero Atate athu ndi modelo. Choncho ngati ili modelo, ifenso popemphera tizionanso mmene Ambuye Yesu watiphunzitsira. Tanena mutu uja kuti tizipemphera monga mmene Ambuye Yesu anatani, anatiphunzitsira. Ndiye palinso mawu ena oti tiasinkhesinkhe, mawu akuti mutikhululukire ife machimo athu Monga ifenso takhululukira otilakwira. Ehe, pamenepo ndiye pali nkhanitu. Pamenepopo zili ngati kuti iweyo uli ngati jaji eti, ukumuweruza wina wake, koma pa nthawi yomweyo ukuchoka pa mpando wa ujaji paja ndikupita kukakhala pa mpando woweruzidwa uja. Mwachidule tingathe kunena kuti tikumuwuza Mulungu kuti, Ambuye, ine Joseph Kimu ndine munthu wochimwa kwambiri, ndipo inunso mukudziwa, sinso wakukuwuzani. Ndiye chonde Ambuye, chonde chonde ndikhululukireni. Ndiye Mulungu uja akuyamba kuti andikhululukire, ndikumuwuza kuti, tayimani kaye Ambuye, musanandikhululukire muyang'anitsitse kuti ineyo ndankhululukira wina. Choncho ndine oweruza ndiponso oweruzidwa. Ndamuwuza Mulungu kuti andikhululukire, pa nthawi yomweyo ndikumuwuza kuti asandikhululukire ngati ineyo sindikhululukira wina. Takodwatu, takodwa. Tikanati tiziganiza zimenezizo, kuti pamene tikupemphera pemphero Atate athu ija tikuchita zimenezizo, mwina bwezi titazitchula ifeyo kuti ndife anthu onama, chifukwa mundikhululukira Ambuye monga inenso ndimakhululukira ena. Iweyo nkuziyang'ana kuti komadi ndakhululukira ena. Choncho nchifukwa chake ngakhale kumapeto tsopano akutsindika mfundo imeneyi. Kumapetoko tawerenga, ndithu ngati mukhululukira anthu machimo awo, Atate anu akumwamba azakukhululukirani inunso. Koma ngati simukhululukira anthu machimo awo, Atate anunso sazakukhululukirani machimo anu. Ndiye pali nkhani, pali nkhani. Ndanena kuti pemphero la Atate athuli titha ndithu kulisinkhasinkha ngakhale Mulungu wathunthu, chifukwa ndilozaza, liwu lililonse ndilofunika kulitambasula, ndilozaza ndi maphunzitso amphamvu. Ndiye mgwazo wathu ukhale wozifunsa mafunso ngati awa, kuti kodi ndikamapemphera ndimapempheradi monga mmene Ambuye Yesu anatiphunzitsira kuti tizipemphera? Ndipo ndikamapempha kuti mundipatse chakudya changa cha lero, mundipatse chakudya chathu cha lero, ndipo tidziwe pamenepopo kuti pempheroli sitikumanena kuti mundipatse chakudya changa cha lero, sitikunenanso kuti mundikhululukire, likunena mutikhululukire, kuti likufuna kuti onse alowemo. Kuti ndikamapemphera kuti mutipatse chakudya chathu cha lero, timaganiziranso kuti tapemphererenso ena kuti iwonso mwapatse chakudya chawo cha lero. Ndipo potsirizira, ndi zoonadi kuti pamene tikupempha kuti Mulungu atikhululukire, ndi zoonadi kuti ifenso tili okonzeka kuwakhululukira ena. Amen. Mukusinkhasinkha kwathu lero, tiyankhuleni Ambuye, munali ndine mtumiki wanu mwa Ambuye, Bambo Joseph Kimu, ndipo ndikuti madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikireni nonse ndi kukhala nanu nthawi zonse. Amen. Chauta azitamandika nthawi zonse. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a lovely thing in your time.